Сҭампыл ақалақь аҿы иҟоуп зхатә ус дуқәа змоу аԥсуаа. Ҭырқәтәыла зегь раасҭа аԥсҭазаара ахьеилашуа қалақьуп уҳәар алшоит иара. Уа ахатә ус аиҿкаара ус имариаӡам. Аха уи зылзыршаз дыруаӡәкуп Бюлент Ауасҵа. Бюлент Ауасҵа шьҭрала дубыхуп. Дахьиз иқыҭа, ҭырқәшәала Хәсеин-Шьых, аԥсышәала Чуаа рқыҭа ауп. Уи ақыҭаҿы уажәы шәыҩны, шәаб иҩны аӡәыр дыҟоума, мамзаргьы иҭацәума, уа ишԥаҟоу? Аҩны ҳамоуп, сан сыхшьа уа иаҟоуп, ҳара Истамбул ҳаҟоуп. Шәан илыжәлои? Ахәыԥҳа. Бюлент Ауасҵа Сҭампыл аметалл, амҿы уҳәа дрыцқьарц, ацәа хырхырц анырҭаху, рыхы иадырхәо, иџьаџьо арыцқьага ахьыҭрыжьуа ихатә зауад имоуп. Афирма иахьӡуп Сақариа Зымԥара. Арҭ зегьы Аурупантәи, Асиантәи иааҳгоит. Ара иҟаҳҵоит абыс, абыс иҟаҳҵоит, ари иҟаҳҵоит, абыс иҟаҳҵоит. Ас иаҟа Аурупантәи иааҳгоит. Излышәхуа аажәгоит, дара ара иҟашәҵоит, аха иабаҟашәҵо арҭ шәара? Афабрика иҳамоуп, уа иҟаҳҵоит урҭ. Адәқьанқәа шәымоума шәара иахьышәҭиуа, мамзаргьы шәа шәҟны иаархәома? Адәқьангьы иҳамоуп, Истамбул Қарақәаҩнтәи дәқьанк иҳамоуп, уаантәи иаҳҭиуеит. Шәара шәаԥсыуоуп, ақыҭаҿы ишәызҳан, нас арахь шәааит. Имариоума ас ашьақәгылара Стамбул, аус абас аҟаҵара, иуадаҩӡами, раԥхьа шәышԥалагеи абри? Џьара счалышуан сара. Аус жәуан џьара. Аиа, уа исҵеит ари аус, уа исҵеит. Уа ашьҭахь сара уаантәи салҵит, сишьақәагьы уа иҟан, ҳазегьы ҳалҵын. Шәара шәус аҟаҵара шәалагеит. Аиа. Шәашьцәа гәакьақәа роуп, усоума дара? Аиа, аиа, аиа. Урҭгьы ара, шәара уажәы шәофис аҿы ҳтәоуп, урҭгьы ара иҟоума дара? Ара иҟоуп, урҭ ара иҟоуп, фабрикан иҟоуп. Аишьцәа зегьы аус еицыжәуа? Аиа, ҳазегьы. Ус анакәха, ари ҭаацәаратә бизнесуп ҳҳәар ҟалома? Аиа. Ари ала идрыцқьои, иалаҟарҵои ари иаазхәо? Ара еиԥшымкәа иҟоуп, уи азоуп изысҳәо, акы акәӡам иҟоу, ари иҟоуп, ари иҟоуп, ари иҟоуп, ари иҟоуп. Металл, амҿы. Ахаԥыц анырхуагьы абри еиԥшу акала иҟарҵоит. Аиа, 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 уи уагьы иоуп, уагьы иоуп. Убыс абарҭ рызегьы излархуа ауп, излеилыскааз ала. Иаҳҳәап, абри иалырхуеи, абри иаҳҳәап? Ари скотч ҳәа иахьӡуп. Иџьаџьо арыцқьага хкқәа ахьыҭрыжьуа Бюлент Ауасҵа изауад аҿы аусура шымҩаԥысуа ҳдырбеит, иаҳзеиҭарҳәеит иашьа Ҳаиаҭи Ауасҵеи Рыдван Ауасҵеи. Аҵла иалху, иаарҵо рызегь аусқәа рааны архәыц ааҵарантә, апорцелан, церамик ааҵаразы, аметалл ааҵаразы ҳәа изларыцқьо, арыцқьагақәа аадрыхуеит, ара иаарҵоит. Архьшәашәага, ателевизор. Рызегь иахьаарҵо, иныҟәырго аметалқәа иаарҵуеит ара. Идуны иааҵаны иаҟоу иалырхуеит. Ирҳәны абас иаауеит. Абас ирҳәны адәахьынтәи иаауама абарҭ? Адәахьынтә иаауеит. Ара Ҭырқәтәыла иҭырмыжьӡои? Европан, Ҭырқәтәыла ари иааӡам. Иаазҵо ааӡам. Ара арҭ ақьаад иақәу роуп, егьырҭ абез иақәу роуп. Абас абарҭ иалыхны амаҭәарқәа аарҵоит. Zirkonyum. Ари рызегьы чакала, аус иауҵо, аус иамаҭәахәу ала. Ани зиркониум ахьӡуп, ари силициум карбур ахьӡуп, егьи церамик ахьӡуп. Аиеи, керамика. Аиеи. Рызегьы абарҭ иалхны адынақәа аарҵоит. Metal ve paslanmaz çelik, mobilya. Амебел, аметалл, нас ачелик, алюминиум. Аџыр, алюминиум. Аџыр, аџыр зегьы иныҟәырго арҭ роуп, зиркониум. Урҭ рызегьы аџыр ма алюмин зегьы аладрыцқьоит. Еи, еи, иаладрыцқьоит. Bunlarda o jumboları bunlarda istenilen ebatta kesiyoruz. Ара иԥырҟоит иахьырҭахуанӡа. Аиеи. Аҵыхәа, аган иахьырҭахуанӡа иԥырҟоит, абас идуӡӡаны иаауеит, 5 метрак ауп егьырҭ, нас идырхәыҷуеит абас. Абас идырхәыҷуеит ара. Насгьы урҭгьы ԥҟаны чакалырхуеит. Урҭгьы ԥҟаны чакалырхуеит. Абас ирҭиуагьы ауп, Абас ирҭиуагьы ауп, егьи арҭ абас уҭиуеит, аха арахь иԥҟаны иеибырҭахоит. Ари иԥҟаны? Скотч, скотч, ашә акырҭақәа, аԥенџьырқәа рааны иарҭо акырҭақәа рыцқьаразы. Ара адына аформа ҭаны иԥырҟоит, урҭ нас ҽаџьарагьы иеибырҭоит. Bu ufak dar olanları kesiyoruz. Абас иҭшәаны. Иҭшәаны. Иҭшәаны иаау ара иԥырҟоит, абас аухны, аригьы аган змоу. Ара иаҳа иҭбааны иаау, иҭбаақәоу ара иԥырҟоит. Ара иԥырҟоит. Ара иеиганы абни иеибырҭарц абра амырхуеит ара. Арҭ еибырҭарц азыҳәаны ҵаҟатәи иамырхуеит. Ишаанаҵо жәбап уажәы. Аԥхьа ирыцқьоит, насгьы ахә аҭаны иеибырҭоит. Идырҷаблоит. Идырҷаблоит. Арантә иаауеит иара, ана иаԥҟоит. Burada ilaçlıyoruz. Арагьы ахәшә аҭаны. Арантә ирыцқьаны ахәшә аҭаны иааргоит. Нас ара еидҵаны иеибырҭоит. Ҵааҩык ыҟада ара аус аҿы? 41. 40 аӡәҩык ара ыҟоуп. Аус руа, зуа рымоуп. Аха ари аҭыԥ ҳазхаӡом иҳәеит. Ари аҭыԥ ҳазхаӡом иҳәеит. Ҿыцны аҭыԥ аартуеит Адаԥазары, Каинарџьа араион ааны. Уи рҭыԥ нанҵәалак уа иргоит ари азауад, ирдуханы. Уа азыҳәа иаархәаз, иҿыцны аус зуа амашьынқәагьы аархәеит, урҭгьы еиҿкааны ирымоуп. Уажәы ари абас ианаарҵалак, уажәы еиқәдыршәеит, ихыҵәҵәаны ианаарҵалак, нас иабацо арантә? Buradan, şimdi buradan yaptıklarımızı Ара иаарҵо адепо ааны ирганы, уа амбаллаж аарҵоит, акәытқәа иҭарҵоит, насгьы изҭаху Ҭырқәтәыла зынӡа ари аус, ари зҭаху Ҭырқәтәыла адәахьы иахьынӡа рҭаху ара ирышьҭуеит, ирҭиуеит. Абас иҭаҵаны, нас адәқьанқәа рахь ицоит иара. Адәқьанқәа рахь ирышьҭуеит. Зауад змоу абарҭ аус ахьыҟарҵо абра Ҭырқәтәыла ирацәаҩума? Хәҩык ара иаауп. Хәҩык раара. Хәҩык ара иаауп. Арҭгьы урҭ ирылоу акоуп. Бюлент Ауасҵа ифирма Сакариа зымԥара аусура аиҿкаара иазку аофис дугьы рымоуп рзауад аҿы. Ари сишьа иоуп. Ари Ҳақан ихьӡуп. Ҳақан ихьӡуп. Бюлент Ҳаиаҭи Селчук. Аԥшьбатәи ари. Аҳа, аригьы шәишьеиҵб иоуп ус. Аиау, сишьа. Аԥшьбатәи. Ари акы, ари ԥшьба. Нас Уажәы ари уи хазы дтәоуп уаҟа. Ара иҟарҵои ари ара аофис аҿы? Pazarlama жәба ҳәа. Ара аилахәаахәҭра, ахәаахәҭра. Ахәаахәҭра, ателефон. Иаазхәои дареи? Аиау, интернетынтә ара ирҩуеит арҭгьы, урҭ афабрика иаҳҩуеит, уаантәи ицоит. Аригьы дуасҵап ҳаума? Аиау, дуасҵап, Ҳаиаҭи иԥа иоуп, иԥа лоуп. Ҳаиаҭигьы, Егьи иԥа иоуп ари. Аиау. Аригьы дуасҵап, аригьы дуасҵап. Аиау, аиау. Аригьы дуасҵап. Аригьы дуасҵап. Толга Бей bakmıyor yavrum. Нас ари ҭаацәаратә бизнесуп. Арҭ ара аус зуа ҳаишьцәа. Шәызегь шәеишьцәоуп, аха аус еицураҿы уи ишәыхәома, ишәԥырхагоума? Арҭ ирԥырхаго, ирыхәо? Аус иахьеицыруа, арҭ еишьцәами зегьы? Аиау. Даҳагьы ирыхәоит. Ус зегьы зҳасабуа дшәызтәоуп, усоума? Арӡыныԥҳа Сунай лыхьӡуп. Ауасаԥҳа. Аригьы дуасҵап. Аиау, аиау, Селчук сишьа иԥҳа. Иԥҳа. Диеиԥшуп. Ари сишьа иоуп, затен. Ари шәашьа иоуп, аха шәара шәышьҭахь иааиуа аус ҟазҵо иароума? Ус, ари иара дышҭәало иубоит, шәышьҭахь иааиуа аус ҟазҵо. Аиау, аиау, сышьҭахь иааиуа ари иоуп. Ари дагьшәашьеиҳабуп, аха аус аҿгьы дшәеиҳабуп, еилашәа цәгьоума, аус ицура цәгьоума? Бзиоума? Ари саҭышмдыр ихьӡуп. Ари аҭира азыҳәа еиҳабу иоуп. Аиуа, еиҳабу иоуп, ари иоуп. Сардинч ихьӡуп. Абри иҟашәҵо, иаазхәо шәара шәҟынтәи изго, нас, иаҿазҵо ауаа рацәаҩны ишәымоума шәара? Иҳамоуп, иҳамоуп. Аус знапы алаку аԥсуаа рхеидкыла ҳәа. Аиа, ус акы иалагеит, хәыҷ-хәыҷла идухоит ҳәа ҳаԥшуп, иани. Ҿыцны иалагама уи? Иҿыцуп уи. Шықәсык иаалеит. Иҿыцуп уи, иаараӡом уи шәалагеижьҭеи, усоума? Уи, нас, уа шәеибабалома, егьиума, Аԥсны азыҳәан, аха усҟан ахықәкы ҳәа акыр шәымоума, гәаанагара, хәыцрак шәымоума? Хәыҷ-хәыҷыла акы иааҳҵара иаҳҭахуп. Аԥсшәа шәара ишәҳәоит, аха ишышәҭаху ишәызҳәаӡом, аԥсшәа абашәҵеи шәара? Аԥсшәа, сан даԥсуп, саб даԥсуп, уи азы уахь ҳахәыҷын аԥсшәа, аҩны аԥсшәа ирҳәон, уа иаҳҵеит. Университет, арахь ҳааин, арахь Ҭырқәшәа, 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 аԥсшәа изегьы издыруеит, ама исҳәаӡам. Уи аԥсышәала шәцәажәома, зынӡа шәцәажәаӡом, усоума? Мома, аҭырқәшәа. Аҭырқәшәа. Ахәыҷқәагьы зегьы зат аҭырқәшәа ирҵоит, иани, аԥсшәа. Сан дыҟоуп шәҳәеит, шәан аԥсшәа лдыруеит, ԥсышәала дымцәажәаӡо? Дцәажәоит, дцәажәоит. Аҭырқәшәа уи ара илыздырӡам, аԥсшәа даҳа ибзианы илҳәоит. Лареи шәареи шәмеицәажәаӡо аԥсышәала? Шьҭа. Шәа даншәацәажәо ҭырқәшәала дцәажәома? Ҭырқәшәала. Мамоу, аԥсышәа, аԥсшәа. Аԥсышәала. Шәара аҭак ҭырқәшәала илышәҭома? Аиа, аиа. Ахәыҷқәагьы аԥсышәа ирыздырӡам, ибҳәозеи, ибҳәозеи? Ибҳәозеи, дара зынӡа ирыздырӡом, усоума? Мамоу, ирыздырӡом. Уажәы шәара шәхәыҷқәа рангьы даԥсыуоуп, Дарӡын-ԥҳауп ишеилыскааз. Аиа. Лара аԥсшәа лымҳәаӡои? Уигьы илыздырӡом, уи лан ҭырқәан. Уи азы уи илыздырӡам. Абарҭ аԥсуаа ақыҭақәа рҿы инхо, аԥсуаа рымацара иахьеиланхо, абри аԥсшәа ҳацәцеит, ҳабацәа ус ҟарымҵаӡеит, ҳара иҟаҳҵарызеи ҳәа иазхәыцуа ауаа уиаҟара иҟамшәа збеит, сиашоума, мамзаргьы иҟоума шәгәы? Иа, ҳара иаҳхәыцуеит. Ахәыҷқәа уи ара ирхәыцуама, исыздырӡам. Ҳара ҳаԥсыуаауп, арҭгьы ҳахьынхогьы иҭырқәоуп, аха ҳара ҳаԥсыуаауп азыҳәаны, ҳаргьы абри, нас, ҳаԥсуаразы акы ҟаҳҵароуп ҳәа ихәыцуа ахәыҷқәа аума, аҿар роуп. Шәара ус шәхәыцуеит, ҳәарада, аха егьырҭ шԥахәыцуа? Аԥсшәа иаҳҵаразы ҳа имқьан иҳамаӡамызт. Аԥхьараҩрагьы. Аԥхьара имқьан иҳамаӡамызт. Урҭ хәыҷ-хәыҷыла, dernekler vasıtasıyla хәыҷ-хәыҷыла, иани, ҟаҳҵо ҳалагеит, иани. Аҿар аҵара иашьҭоуп, аҵара бзиа роуны, нас аԥхьаҟа аус бзиа ахьроуша иашьҭоуп азыҳәаны, аԥсшәа уа иҳахәаӡом ҳәаны, аҭырқәшәа ауп иалырхуа, ус акәӡами? Усоуп, maalesef. Убри ауп еиҳарак изыхҟьо ҳәа сгәы иаанагоит, аҿар аҵареи ауси аԥхьаҟатәи ркариера иашьҭоуп. Аио, аио. Ҳаԥсшәеи ҳаԥсуареи ирыԥсыхәои? Аԥсуара цәгьа ԥшӡаны акы иаҳҵар, аԥсшәа иаҳзыҳәар, иаҳҭахуп. Уа ҳацеит Аԥсны, уа иаҳбеит, ҳаԥсыџьануп. Ахәыҷқәагьы уахь иаҳгеит, урҭ ирҵар иаҳҭахуп. Абри ԥсыхәа аҟамкәа иҟалар, иаҳҳәап, абра иқәымҵар ада ԥсыхәа аҟамкәа иҟалар, иаҳҳәап, шәыкәша-мыкәша иҟоу аҿарацәа, егьи зегьы, ирацәаҩны Аԥсныҟа инеирума, мамзаргьы ҽаџьара ицома, рхы Аԥсныҟа идырхома, шәгәы ишԥаанаго? Ҳара ҳаиԥш иаҟоуқәа Аԥсны иаауеит. Аԥсшәа ирыздырӡам, аԥсуала ирыздырӡам, ус иаҟоуқәа, урҭ ҽаџьара ицо иалагоит. Ус анакәха, зегьы аԥсшәа иадҳәалоуп. Аԥсшәа узымдыруазар, уаԥсуара аҟаӡам, ус акәӡами? Усоуп, иа. Урҭқәа ҟамларц азы шәахьеибабо, егьиуа шәеидызкыло иҟои? Ачарақәа, аԥсы, аԥсрақәа, аԥсрақәа, ачарақәа, ачқьи абзиа, уахь, уа ҳаибабоит, уа агәахәара, уа иаҳҵоит, иа. Ердал Таԥшь-иԥоуп, уи Маршьанаа рабиԥара ауп. Иара Узунџьуурман аԥсышәала Таԥшь иқыҭа диит, уажәы Сҭампыл дынхоит. Сабду Марзаҟан Аԥснынтә, саб иабду Марзаҟан Аԥснынтә иқәсны иааз иоуп, саб, сабду дхәыҷны иаан дааигеит. Уи ақыҭааны Ҭаԥшьа, Узунџьоурман ақыҭааны ҳатәоуп. Уаантәгьы иеимсын Ҭырқәтәыла зехь. Шәрацәаҩума шәара Таԥшьаа? Şimdi benim dedem, yani gelen Marzakan'ın Саб иабду ихшаз 15 ҩны ҳауп. 15-ҩык аҩнқәа рызмоу. Реиҳарак Истамбул ҳатәоуп иҳәеит. Ақыҭааны иааугьы аауп. Нас сеиҳабык Адаԥазар дтәоуп. Уи еиҳабгьы ҳаиҳабӡа Анқара даауп иҳәеит. Рмоҭацәа, саб имоҭацәа рацәаҩуп иҳәеит. Анқара иаау иԥа, уи ибзиаӡаны физик аус, физикчы ҳәа ҳарышьҭоуп, афизик mühendisi. Mühendis, engineer. Иашьа, иара иеиҳабы иԥа Диарбақыр университет ааны дырҵаҩуп. Абас аус бзиақәа рымоуп, рызегьы Истамбул иалоуп. Реиҳабӡа иааз Ҭаԥшьаа, убри рызегь реиҳабы Ергюн Ҭаԥшьын ҳәа Истамбул адернекгьы еиҿызкааз дреиуоуп. Уи реиҳабӡа уи иоуп. Hendek Sakarya, Uzuncaorman köyü. Orası Tapşağaların yerleşim yeri. Ара ҳахьтәоу ҳақыҭа, Ҭаԥшьаа ахьааз, аԥхьаӡа иахьааз Узунџьоурман ақыҭоуп иҳәеит. Узунџьоурман ақыҭа Ҭырқәтәыла аԥсуаа ирҳәо Ҭаԥшь қыҭа ҳәа иашьҭоуп, Ҭаԥшьаа рқыҭоуп. Уахьынтә иааз ирацәаҩыз Ҭаԥшь қыҭан итәеит, Узунџьоурман итәеит, насгьы уаантә ҽа қыҭақәа рахь ицазгьы, нас адәахьы ицазгьы ауп. Şöyle, yani bizim büyüklerimiz bizi bir abaza gibi yetiştirdiler. Сара Истамбул сиит, Истамбул сааӡеит, аха сыҩнааны сани саби ҳаԥсуаны ҳарааӡеит, аԥсуара ҳҵеит, ҳашаԥсуаз ҳдыруеит, ԥсуала ҳарбеит ҳани ҳаби. Ҳаргьы ҳанапантә иаауала, ҳахәыҷқәа ишаԥсуа рдырра ҳҭахуп, атәара агылашьа, ацәажәашьа, аԥсуаа ари ааиҵаӡом, абас ааумҵароуп, абас аауҵароуп ҳәа ираҳҳәоит, иҳәеит. Иаԥсуаны ирааӡар рҭахуп, аха акалақь дуқәа рааны аԥсуаа уадаҩуп. Уажәы Ҭырқәтәыла иаау тәым миллеҭқәа, адәахьынтә иааз амиллеҭқәа рызегьы ҳара еиӷьуп, иҳәеит. Уажәраанӡа иаҳгеит ҳаԥсуара, уи ашьҭахьгьы идҳарҵарц ҳаҿуп, иҳәеит. Bizim çocuklarımız, bazı milletler mesela kendi kökenini saklamakta Ҳара ҳахәыҷқәа ишаԥсуа аԥхьа иркуеит. Аӡәы данразҵаалак, ҳаԥсуоуп рҳәоит. Егьырҭ миллеҭқәа рыбызшәа, рмиллеҭ рӡуаргьы, ҳаҳтәқәа уи еиӷьны ирбоит, ҳаԥсуоуп рҳәоит, уи ала идуны рхы рбоит. Ишаԥсуа рҩызцәа рызегьы ирдыруеит, ирарҳәоит. Са схәыҷқәа еиҵбацәа рҩызацәа иахьырымбаз, иахьымцаз Аԥсны аӡбахә урҭ ирарҳәан, урҭ интернет иҭаланы Аԥсны иашьҭалоит, иашьао, иаарҵо рызегьы интернет ала иашьҭалоит рҩызцәа, иаԥсуам рҩызцәагьы убрас аӡбахә рдыруеит, убас ҳауп ҳара, ҳаԥсуара аԥхьа иаҳгоит. Абашь Судиеи Ердал Таԥшьиԥеи Сҭампыл ақалақь аҿы аҩнымаҭәа злырхуа ахьырҭиуа рхатә фирма рымоуп. Афирма иахьӡуп Söz Orman Ürünleri. Şimdi biz sizin iş yerinizde oturuyoruz ve hangi iş, ne yapıyorsunuz siz burada İstanbul'da? Tabii, İstanbul'da burası 30 senelik bir firma. Истамбул ҳаус ара мобел аазҵоа, аҩнымаҭәар аазҵоа, излаарҵоа амаҭәарқәа ҳҭиуеит, иҳәеит. 22 шықәса раахыс ари аус ҳаҿуп, Истамбул аӡбахә здыруа, Истамбул ҳардыруеит рызегьы, амебель аазтәу рызегьы ирдыруа, принципқәа змоу фирма бзиак ҳамоуп. Иаҳҵо аус, офис мобель, ҩнык иамаҭәахәу, офиск иамаҭәахәу, ҩнык иамаҭәахәу мобель рызегьы аазҵо, ирымаҭәахәу амаҭәарқәа ҳҭиуеит. Уи ада адәахьы амҿы иалҟьаны иаарҵо ахәмаргақәа, ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәа азҵо, рызегьы ирыгу амаҭәарқәа рызегьы иаҳҭиуеит. Ҳара иаҳҵаӡом, иаҳҭиуеит, иаазҵо ираҳҭоит. Рыдван Ауасӡа Сакариа ақалақь иаҵанакуа Ҳендеқь араион иатәу Чуар қыҭа диит. Стамбул дынхоит. Уаҟа Абашь Судии Таԥшь-иԥа Ердали рфирмаҿы аус иуеит. Иара аҩны маҭәақәа злырхуа, ахьышьҭоу, иаазхәо, иахьынтәирго аҭыԥ хазы иҟоу деиҳабуп. Уҳәеит, ҳара ҳаубыха жәлоуп, уҳәеит, аха Чуар қыҭагьы аԥсуа қыҭоуп, нас шәара Калиак аума уа иузҳаит уара, уигьы аԥсуа қыҭоуп, аха шәара шәубыхны шәхы зышәыԥхьаӡои? Ҳаубыхны ҳахы ҳаԥхьаӡара ҳабдуцәа, ҳабацәа иҳарҳәазоуп. Ҳара ҳаубыхшьҭроуп, аха аԥсшәа ҳҳәоит рҳәеит. Чуаи ҳареи ҳаицааит, избанзар, саб сабду иабду, Чуа раб иабду ақыҭа зыргылаз рыԥшәмацәа еихьчан. Уи азы еицааит, қыҭак дыргылеит, еицны идыргылеит ақыҭа, Чуа рыхьӡ арҭеит. Аԥсуа, нас, даԥсуан, уи азы ҳаҳҭқәа ианаа ԥсышәа мацара рыздырӡомызт. Адыгь бызшәагьы, убыхә бызшәагьы рҳәон саб иабдуцәа. Урҭ рышьҭахь маҷ-маҷ ала аԥсшәахь иеиго иалагеит. Адыгь бызшәа зҳәо ҭаҳмадак, саб сабду иеишьа, саб иабду иеишьа иԥа, имоҭа, адыгь бызшәагьы аԥсшәагьы еициҳәон. Сабдуцәа, саб иабду ҳабраҟ ихьӡуп. Иааз иоуп. 27 шықәса ихыҵуаны Ҭырқәтәыла дааргеит. Нас уи имоҭацәа ҳәоуп. Саб иабду ҳабраҟ иоуп, иаб Рашьыҭ ихьӡуп, сабгьы Фуаҭ ихьӡуп. Фуаҭ, Ауасӡа Фуаҭ ҳәа. Уара ус уҳәеит, ҳара аԥсуаа Ауасӡа ҳәа ҳарҳәоит уҳәеит. Уи ишԥеилукаауеи? Шәара даҽакала ирҳәо, убыхцәа даҽакала ирҳәозеи? Ҳашьцәа срышьҭалеит, сыжәла сашьҭалеит, уашьыҳәа, уашьаҳәа, уашьаҳәа ирҳәоит убыхцәа, ус ирышьҭоуп, Уасӡа идрымариан, дара рыбызшәа иақәыршәаны, Уасӡа ҳәа. Уара ара Истамбул уҟоуп, аха шәабанхақәоу, насгьы шәрацәаҩума шәара? Ҳарацәаҩуп, аха аԥсшәа зҳәо ҳамаҷхеит, адыгь бызшәа зҳәо Ҭырқәтәыла ирацәаны иаауп, адыгьцәа ирылатәоу, Гәынан иаауп, Маниас аганахь, Балықьесыр аганахь иаауп. Синоп аганахь Бҩык Дыз, Омер Дыз ҳәа ҩ-қыҭак ауп, уа ирылоуп, адыгь бызшәа рҳәоит. Дузџьа иаау, Дузџьа Ҳендеқь еизааигәоуп, ҳабдуцәа рабдуцәа еишьцәоуп, урҭ адыгь бызшәа рҳәоит, ҳара аԥсшәа ҳҳәоит. Урҭ уашьаҳәа рарҳәоит. Узунҭарла ҳәа Измит қыҭак ауп, уагьы иаауп ҳашьцәа, урҭгьы адыгь бызшәа рҳәоит. Ҳара аԥсшәа зҳәо Ҳәсеин Шьыҳ, Калиак, Быҷкы, Боазқьои ҳәа, Чуарқыҭ ҳәа ҩыџьара ауп. Егьи Чуарқыҭ аангьы Уасӡа ауп. Шәыжәла аҟынтәи уара уеиԥш аԥсшәа зҳәо аӡәыр дынхама, угәы шԥаанагои? Са сеиԥш аԥсшәа зҳәо иааз ҳахьцәа, сара сахьшьеиҳабы аԥсшәа ицқьаны илҳәоит, илҳәон, уажәы дычмазаҩуп. Изҳәо маҷуп, маҷуп. Са сашьцәа рызегьы аҳәара ирцәыуадаҩзаргьы еилыркаауеит сашьцәа, сеиҵбацәа. Сара Аԥсны сцаанӡа аԥсшәа сҳәо акәӡамызт. Аԥсны збаанӡа, 50 шықәсанӡа, нысхыҵуанӡа аԥсшәа зынӡак аԥсшәала сцәажәаӡомызт. Уи зынӡакҵәҟьа умцәажәозар, ас узцәажәаӡомызт, уи маҷк. Сцәажәаӡомызт. Зынӡак. Аӡәы ушԥаҟоу ҳәа дансазҵаалак, сыбзиоуп сҳәаӡомызт, иим сҳәон. Нас уажәы ас излоуҵеи? Аԥсны санца ицәырҵит. Санхәыҷыз сара Ҳа ҳақыҭан аԥсшәа зҳәо маҷын. Аҩны сани саби ирҳәон, аха адәахьы ҳантәылҵлак, еилаԥсаны ҳаан. Ақырҭцәа, агырцәа, Трабзонынтә иааз аҭырқәцәа, урҭ ҳарылаиит, нас урҭ рыла ҳааӡеит, ашкол ахь, ашкол аԥхьаӡа сынцаанӡа аԥсшәа аҩны исаҳауаз ала маҷӡак еилыскаауан. Нас ашкол аԥхьа саналагоз, сан лқыҭан срышьҭит, санду рыцҳа, лықәра наӡан, сашьцәа адәахьы иаан аус ахь ицуан, лымацара даанхоит ҳәа, уа даԥхьааит, 5 шықәса ланду ланда, ианду ланда даанхааит рҳәан, уа срышьҭит, Малан ақыҭа, Есма Ҳаным ахьырҳәо ақыҭахь. Уа 5 шықәса уа саанхеит, санцаз исықәлаз сиҩызцәа рызегьы аҭырқәшәа ззымдыруаз. Аԥсшәа рҳәон зегьы. Рызегьы аԥсшәа рҳәон. Уаҳа аҭырқәшәа рзырӡомызт, ашкол ааны арҵаҩы ҳаналага ашықәса ҳаипҟон шьынла. Шьыжьы ҳанцалак ҳаипҟон, шәнапқәа ахты ҳәа алабала дасуан. Иаха аҩны ԥсышәала шәцәажәоит ҳәа. Иаха шәцәажәон ҳәа. Иаха. Уи иара излаидыруа? Иабандудыруа ҳәа аԥҳәызбацәа иҵәыуон. Усҟан шәылақәа иаҳәоит иҳәон. Убас аԥсшәа ҳаҟәыҵны аҭырқәшәа рҵар ҳәа. Саргьы урҭ раанда аԥсшәа сҵеит. Уи схы иҭалан, исҵеит, дынада. Аха исымҳәаӡеит. Нас ortaokul ахь санца, Ҳендеқь саахт, уа сиҩызцәа ҭырқәан, аҭырқәшәа ҳҳәон. Нас Аԥсны санца, аԥсшәа ансаҳа, саргьы акы расҳәар сҭахын, исҳәоны збеит. Уи инеилыскааз сгәы ԥрит, убас дына сыҟьеит. Нас уигьы џьшьахоуп, сацәыԥхашьоит, аха аҩны иаау аҷкәынцәа ран Аԥсны Џьармыкьааны аҩада дхалеит. Ҳара аҵҟа алада усқәак ҳаман, сара аҩада схалоит, уа шәхала лҳәан, ҳанхала, уа акакан зҭиуа ԥҳәыск длыдгылоуп, аԥсшәала дцәажәоит. Зынӡак ҳаинрахан, ҳахәыҷы 12 шықәса ихыҵуеит, уа ҳаннеи, исмаҳаӡеит илҳәоны зынӡак. Уа дцәажәон. Уа уигьы дцәажәо далагеит. Уигьы дынхәыҷыз илаҳаз цәырҵит. Аԥсшәа аҳәара убас салагеит. Уан илыжәлои, уани уандуи рыӡбахә уҳәеит, уан илыжәлои, уанду илыжәла? Сан дқабыԥҳауп. Санду дхьеиқәаауԥҳауп. Хьеиқәа. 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 Хьеиқәа абанхо, иабеиоу уара? Малан. Малан иаанхоит. Саб иан дашьыԥҳауп. Саб ианду Барасбиуп. Ҳанаауаз уа адгьыл дуқәа змаз жәлак ҳакәын. Ҳара бара быжәлеи са сыжәлеи саб исеиҳәаз. Ҭхәази уасҵааи абык ихшаз ҩашьцәа роуп ҳәа исеиҳәалон. Убас ҳауп. Ҳаҭыԥ Сочи аганахь иауп, Хоста аганахь, Хоста аӡы аганахь иаауаны ус иаҳдыруеит. Ииашоу, ииашам сыздыруам. Абык ихшаз аишьцәа ҳауп ҳәа уеиҳәо, абык ихшаз жәлак ҳауп ҳара, ус анакәха, ус ҳҳәар ҟалоит, уара уасҵа иԥа уоуп, сара Ҭхәаз иԥа соуп, аха ҳара ҳажәлакоуп. Ҳажәлакоуп. Саб рыцҳа иҭоурых дашьҭан, ижәла дрышьҭан, Аԥсны шиҳәоз, Аԥсны шиҳәоз дыԥсушьеит. Иара ибар сҭахын. Иара убри ианиҳәоз, ара Ҭхәазба димбаӡацызт, аха иуеиҳәон, ус акәу? Исеиҳәон. Ҭхәаза ара ишаазгьы издырӡомызт. Ара Ҭырқәтәыла, Каҳраман-Мараш ақалақь Гөксун раион иаҭаланы, Бҩык Чамурлу ҳәа қыҭак ауп, уа Ҭхаз ҳәа рарҳәоит, Ҭхәаза ауп уа. Адыгь бызшәа рҳәоит. Абра ҳахьгылоу ҳашьҭахь иҟоу абри закәи ҳауҳәар иаҳуагәар? Арҭ аҩны маҭәа зырхуа, амал, мебель злырхуа, мебель злырхуа, индустриальны иааҵатәу, амҿы иалхны иаарҵаз, аԥшьтә чака-чакала иаау. Еиԥшқәам. Еиԥшӡам, аԥшьтәқәа рымоуп рызегьы чакала. Убарҭ абра еизганы иҳамоуп, ахьӡ чакоуп, аибаҭқәа рацәоуп, рызегьы убас ара еизганы иҳамоуп. Нас ари ара сышьҭаҵаны, ари зегьы абри иарала иҭәуп араҟа, ус анакәха, ара иҭәуп. Ара иҭәуп, ус. Ара 2500 метрекаре. Аҳа. Ҳамоуп. Зехьынџьара абри амаҭәахәқәа шәзышьҭоуп ара. Ари архәоит, нас, ари ԥҟаны, еибыҭаны амебель алырхуеит. Амебель алырхуеит, аха иаазхәақәода ари шәара шәҿы ишәымоу ахәаҩцәа урҭ? Амебель аазҵо рацәоуп Ҭырқәтәыла. Амебель аус аазҵо афабрикқәа, азауадқәа ауп, ихәыҷны иаазҵо ауп. Урҭ рызегьы абри аус ныруа, ҳа ҳааны иаауеит, ҳа ҳаиԥш ирацәаны иаауп Истамбул. Аха ҳаргьы маҷк ҳаӷоуп ари аус азы. Ус аума? Нас ари ианырбалак иргәаԥхома, мамзаргьы ари ҳара иаҳгаӡом ҳәа ицахьоу ҟалахьоума? Мамоу, ари Ҭырқәтәыла иаарҵо, ани Кастамону Ентегре ҳәа зауад дук ауп, Ҭырқәтәыла рызегь, ари Сибириагьы зауад имоуп. Кастамону захьӡу. Абра иануп. Азауадқәа иахьаау: Адана, Балыкесир, Булгариа, Гебзе, Италиа, Кастамону, Романиа, Самсун, Тарсус, Ҭаҭарсҭангьы азауад имоуп ари. Уи абарҭ ҟарҵоит, ус аума? Абарҭ ааҵаны ара ҳара ҳахьы ирҭиуеит, ҳаргьы аус хәыҷы азҵо рызегьы ирзыҳашьҭуеит. Рыдван Ауасӡа иус инаваргыланы иофис аҿаԥхьа иҟоу адгьыл ҿыҭ аҿы ауҭра ҟаиҵан, ауҭраҭых ааирыхуеит. Уи дазгәдуны иаҳирбеит. Иаасҵо, нас, баҳчак ааҳҵап, сыда, уҭра хәыҷык ааҳҵап сҳәан, сынтәа иаамаӡеит, аҳауа бзиа иамбаӡеит. Ииасыз ашықәсазы ибзиаӡаны еиҭасҳаз ара анашь асҳаит, араҳан асҳаит, анахь аҵыбрагьы сымоуп, иҩеит уи, апырпылца. Ари апырпылцоуп, аригьы аԥаҭырџьан ишәҳәоит, уи ауп. Агьырахь апырпыл ҟаԥшьы сымоуп, агьырахь помидор, акарпыжә, ахәыл. Ахәылгьы умоуп, ана избоит. Агьырахьгьы нааны ҳҳәоит, уи иахьӡу. Ашьыхә, ашьыхә. Ашьыхәгьы сымоуп, ари аҳауп. Ани аандагьы абиа сымоуп. Агьырахьгьы атама, атама. Атамагьы сымоуп. Урҭгьы уара иҭауҳама? Мамоу, арҭ ара иаан. Сара, ҳара ара ҳанаа иааз роуп. Арҭ сара еиҭасҳауеит. Арҭ ахәшә руҭома, аӡы руҭома? Мамоу, ахәшә азым, арҭ натурально. Дара рхала аӡы рысҭоит. Уи аӡы. Абри иара ахала иҟалама, абри аҟара идухан, иара ахала, акгьы аумҭаӡакәа, иара ахала иҟалама абри абас? Аӡы асҭоит, уаҳа акгьы асҭаӡом. Иара ахала иаалоит. Ажәла даҽакуп ус анакәха, мамоу, ана иббома? Аиеи. Иаауп уа. Иаҿоуп уаҟа, избоит. Иаҿоуп, иаҿоуп. Иҳахшахьеит. Ҩыџьа, хҩык ҳауп ара аус зуа, ҳахҩыкгьы аҩнахьы килок-килок ҳхахьеит, ҩ-килок, ҩ-килок. Иашан. Уара хҩык шәоуп, ҩыџьа хҩык шәоуп иҟоу, аха уи ҟазҵо уара уоуп. Са соуп иаасҵо, аха сҩызцәагьы нас ирысҭоит. Ишԥарумҭо, аха уара уоуп арҭ зегьы ҟазҵо, ус ами? Ари араҳана изакә азыҳәан? Араҳана иҩуа иалагеит, ажәла унаҭоит. Иаауа ашықәса арҭ рыжәлақәа ласҵоит, абра рааланы иаасҵоит. Ара анашагьы узҿоуп, избеит сара. Анашагьы амоуп. Анаша изҿоуп, иаҿысхуеит анаша. Анашагьы. Абас ауп иаало. Ибзианы иҟалеит анаша. Апомидорқәагьы аҿоуп, аха урҭ ҟаԥшьымхаӡац. Ҟаԥшьымхаӡац. Иҟаԥшьызгьы ҳахшеит. Уара Аԥсны ицо, иаауа аԥсуаа аратәиқәа роума, уа иаауа зегьы, уара, абааԥсы, Рыдван рымҳәаргьы, зегьы урԥылоит, зегьы унаугоит, иааугоит, уи урышьҭоуп, убри закәызеи иҟауҵои? Срышьҭаӡом, срышьҭаӡам, сара Аԥсны бзиа избоит, Аԥснынтә иааз аӡәы са сзыҳәа дсасӡам, Анцәа иааишьҭыз аӡәы иоуп, убас дызбоит. Уи азыҳәа снапанҵ иаауала, исзуала срышьҭоуп, избар сҭахуп, срацәажәар сҭахуп. Абри иаанаго бдыруама? Схәыҷқәагьы исышьҭаԥшуеит. Иааиҵоу ари изакәызеи ҳәа исышьҭаԥшуеит. Урҭ акы рбар сҭахуп. Аԥсны рбар. Са саԥхьа дцахьеит ахәыҷы еиҳабы. Са саԥхьа Аԥсны. Уара уҷкәын еиҳабы дцахьоума уа? Сыҷкәын еиҳабы са саԥхьа, са сымцаӡакәа уи дсышьҭхьеит. Убас. Аԥсны закәи уара узыҳәан? Аԥсны уцоит, уаауеит. Аԥсны ҳаԥсоуп. Ҳаԥсы Аԥсноуп. Ҳазегьы рзыҳәа, Ҭырқәтәыла иаау аԥсуаа рызегьы еидкыланы ишәасҳәоит, рызегьы рзыҳәа рыԥсадгьылуп, рыԥсоуп, рызегьы рхы иҭоуп. Изымдыруагьы ирҵауа иалагеит. Аибашьра ашьҭахь ахьӡ ҳаҳауа ҳалагеит. Сара Аԥсны ус ишааигәаз здырыр, шьапыла сцахьазаарын аибашьра ашьҭахь.